deild kvenna í knattspyrnu í gær í Árbænum tók Fylkir á móti IBV. Gestirnir mættu grimmir til leiks og var Olga Sefkova í dauða færi snemma leik sem boltinn rétt fram hjá fjárstönginni. Það var svo undir lok fyrri hálfleik sem IBV fékk aukaspyrnu. Þóra Björg Stefánsdóttir tók spyrnuna og skoraði hún þetta frábæra mark 1-0 fyrir IBV í hálfleik þrátt fyrir að það hafi verið heimakonur sem voru sterkari heilt yfir í fyrri hálfleik. Fylkisstúlkur voru ekki mættar til leiks hérna í upphafsmínútum síðari hálfleiks þegar Olga komst í boltann eftir mistök í varnarlínu Fylkis og hún tvöfaldaði forystu IBV. Bryndís Arna Níelsdóttir opnaði leikinn hún skoraði fyrir heimakonur undir lok leiks. Tókst þeim svo að koma boltanum í neti í uppbótartíma en markið stóð ekki. Skömmu síðar virtist Berglind Baldursdóttir vera að jafna leikinn en hún var dæmd rangstæð. IBV fagnaði lokum sterkum 2-1 út í sigri. Bara fulla Stjarnan hefur verið á mikilli siglingu í deildinni og tók liði á móti nýliðunum sem verma botnsæti deildarinnar. Það var strax á fyrstu mínútum leiksins sem gestunum tókst að skora fyrsta markið. María Dögg Jóhannesdóttir kom boltanum í netið 1-0 fyrir Tindastóli. Staðan var óbreytt í hálfleik. Stjörnustúlkur reyndu hvað gátu að skora í þessum leik, náðu að skapa sér nóg af færum en þeim tókst ekki að koma boltanum fram hjá markverði gestanna. Amber Kristín Mikkel var frábær í þessum leik og hélt hún markinu hreinu. Tindastóll vann að lokum 1-0 sigur á stjörnunni og stöðvaði þar sigurgöngu stjörnunnar. Valur hélt sér á toppi deildarinnar með sigri á Selfossi í gær. Markalaust var í hálfleik eftir heldur tíðindalítinn fyrir hálfleik. Það dró til tíðinda strax í upphafi síðari hálfleiks Dóra María Lárusdóttir með hornspyrnu fyrir Valskonur. Mist Edvarsdóttir skallaði boltann í netið, virkilega vel gert hjá Mist. Valur kom í 1-0 forystu. Skömmu síðar skoraði Hólfríður Magnúsdóttir þetta stórkostlega mark. Hún sá að Sandra Sigurðardóttir var komin vel út í markinu svo hún lét vaða. Boltinn sveifi yfir Söndru og í markið 1-1 á 50. mínútu. Sigurmarkið skoraði Elín Metta Jensen eftir sendingu frá Mist. Leiknum lauk með 2-1 sigri Vals og heldur liði sér því í toppsæti deildarinnar. Þetta var það sem að bjóst við fyrir leikinn að þetta yrði bara til leikur og hérna þetta Talnum tók Þróttur á móti Breiðabliki. Íslandsmeistararnir voru atkvæða meiri í fyrri hálfleik og leiddu 1-0 í hálfleik eftir mark frá Tiffany McCarthy. Staðan var óbreytt allt þar til á 64. mínútum þegar Þróttarar jöfnuðu leikinn. Linda Líf fylgir eftir skoti Isabellu Önnum, staðan var jöfn 1-1. Þegar stundarfjórðungur var til leiksloka fengu heimakonur vítaspyrnu. Telma braut á Ólöfu Sigríði sem fiskaði þessa vítaspyrnu. Katherine Cousins fór á punktinn, hún skoraði af öryggi. Þróttur var kominn í bílstjóra sætið. Það var ekki fyrir að loka mínútu venjulegs leiktíma sem að Blikunum tókst að jafna metin. Agla María Albertsdóttir með markið stórkostlegt mark utan að velli, staðan 2-2. Það var svo í uppbóta tíma sem Agla María stilli sér upp til að taka þessa aukaspyrnu. Boltinn inn í teiginn, datt fyrir Vigdísi, Eddu Friðriksdóttir og hún tryggði Blikunum sigur í þessum dramatíska leik. Þróttarar fóru svektir á velli, en Blikarnir fögnuðu innilega í þessum endurkomu sigri og heldur liðið ívið Val á toppnum. Keflavík mættu heimakonur Þór Káa. Á 20. mínútu leiksins skoraði Jakobína Hjörvarsdóttir frábært mark beint úr aukaspyrnum, kom hún þar með gestunum í forystum 1-0 fyrir Þór Káa. Þannig stóðu leikar í hálfleik. Það var svo norðanstúlku sem settu næsta mark þegar Margrét Árnadóttir var á réttum stað og tvöfaldaði forystuna. Keflvíkingar náðu að minnka muninn á lokamínútu venjulegs leiktíma. Amelía Rún Fjellstedt með snyrtilegt mark, en það reyndist of seint til að koma til baka. Leiknum lauk með 2-1 sigri Akureyringa.